كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Хаттар дара, зуда дуьхьал йистхилча цунна тоха мегаш дуй зудчунна, цӀийндена маца мегаш ду шен зудчунна тоха аьлла. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Дала Къуръан чохь «وعاشروهن بالمعروف» боху, дикачу агӀор Ӏе оцу зударшца, дика агӀор хилар, зулам ца дар, хьакъ кхочушдар, шадерг юкъатоху цига. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «اتقوا الله في النساء». Зударшна хьокъехь кхералаш Делах, АллахӀах кхералаш, «فإنكم أخذتموهن بأمان الله». Аша и зударий хьаэцна бу шуна Делера аманатаца. «واستحللتم فروجهن بكلمة», АллахӀан дашаца шайна уьш хьанал баьхна аша. «ولكم عليهن أن لا يوطئن فرشكم أحدا». Оцу зударшна тӀехь ду-кх аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу зударшна тӀехь ду цара шуна лардан дезаш, шуна цара лардан дезаш хӀума ду аьлла, цара шун мотт цхьаьнгге а ца хьашайтар. Яъни бохург ду, шен цӀийндена лууш воцуш волу стаг шен хӀусаме чу ца ваийтар зудчо. «فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرح». Нагахь санна цара иза дахь, цӀийндас, масала, чу ма ваийта аьлла волуш волу стаг я зуда, адам цара чу даийтахь, тӀаккха АллахӀ аьлча, Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, тоха аша царна, иштта тохар ду иза, «غير مبرح». И бохург ду, тоьхна цхьа меженаш кегъяр доцуш, тӀаккха Ӏаржъяр доцуш, цӀиш ихайтар доцуш, тӀаккха ларъян езаш йолуш йолу меже ларъян еш, бетте, тӀаккха синметте, тоха йиш йоцучу метте тоха йиш яц иза. Иза гӀиллакхана хӀума тохар ду иза. Я хӀокхахь тохар аьллачу хенахь Ӏелимнаха, Ахьмади мазхӀабехь болу шад тохара, иза далахь, масала, я сара тохийла цо цунна, я дечиг тохийла цунна, итаннал сов ма ялойтойла иза аьлла цо. Итаннал сов ма ялойтойла цара иза. ТӀаккха иштта Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисехь: «ولهن عليكم رزقهن وكسوتهن بالمعروف». Шуна тӀехь ду шуна аьлла боьрша наха, зудчун, зударшна кхочушдан дезаш, царна рицкъ даларрай, царна тӀедоха кога доха латта даррай. ТӀаккха стагга, зудча шинне хьакъаш Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхи. Цундела зудчо шен хьакъаш лардан деза, стаго шен хьакъаш лардан деза. Ша зударшна хьакъ лардеш воцуш, шен хьакъаш хьадехар гӀуллакх ца хуьлу цунна. ХӀораммо шена-шена Дала тӀедиллина долуш долу хьакъаш лардан дезаш ду шен. ТӀаккха и цхьа хӀума долушехь, летарра я зудчух еттарра иза стеган хӀума дац иза. Стагал дац иза, я майралла а яц иза. ХӀунда аьлча зударий гӀийла бу, зударшах летташ иза тоьлар ву, зудчун цо йиттинера аьлча чӀогӀа къонах хуьлуш вац. ТӀаккха Дала Къуръан чохь билгалдина и зудчун тохар маца хуьлуш ду. И тохале хьалха лелабеш белхаш бу зудчун, оцу тохар тӀедалале. «واللاتي تخافون نشوزهن», боху Дала, и зударий шу кхоьруш долу церан муьтӀахь ца хиларх. Яъни, и зударий муьтӀара бевллехь, шен цӀийндас бохучун тӀера иза яьллехь, муьтӀахь иза яцахь, цунна Дала а, пайхамара а бохуш долчу хӀуманна де цо мел боху. «فعظوهن», царна хьехар де боху Дала Къуръан чохь. Тохий, тохий вахьа ца боху цхьа хӀума долушехь. АллахӀа хьехар де боху зударшна. ТӀаккха хьехар дан тахана цхьаболуш болу нах шайна а ца хаьа, хьехар дар муха ду, я хьехар дар бохург ду. Шайна а и хьехар дан дезаш бу дукхаберш. ТӀаккха «واهجروهن», хьехар дича, оцу хьехарах и меттайогӀуш яцахь, хьехар дича, Дала хӀара боху, пайхамар хӀара боху аьлча, и зуда меттайогӀуш яцахь, тӀаккха «واهجروهن في المضاجع», меттанашкахь дӀахербе уьш, боху Дала, меттанашкахь хербе уьш, яъни цаьрца вижар ма де, юкъаметтиг ма е оцу зударшца. Царна гӀиллакх Ӏамош белхаш ду уьш. Цунах цхьа масал хир долуш. Цо цунах масал оьцур долуш. Иза къахкалур йолуш, ша лелош долуш долчу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха меттах дӀахерийчи а, масалан, меттах дӀахерийра шен-шен бахьанаш бехк ду, цхьана метта вижахь а, цуьнца юкъаметтиг ца хилийтар, иза цунах цхьа асар хуьлуш яцахь, и юьзчу чу ца вижар, масалан, иштта некъаш ду цига леладеш. ТӀаккха хьехар дичи а гӀуллакх хуьлуш дацахь, цунах матта къастабичи а гӀуллакх хуьлуш дацахь, цул тӀаьхьа бо Аллаха: «واضربوهن». Тоха царна. Цул тӀаьхьа магадина Аллаха тоха, тохар вай оцу хьадисехь билгал ма-даккхара оцу барамехь. Меженаш кегъяр, цӀиш ихайтар доцуш, Ӏаржа яр доцуш дуьйна, тӀе хӀума етташ, лаьттах еттар доцуш, накаунаш яр доцуш, гӀиллакх Ӏамадеш тохар ду, тухуш ерг. «فإن أطعنكم», бо Дала цул тӀаьхьа, нагахь шуна уьш муьтӀахь хилахь, «فلا تبغوا عليهن سبيلا», царна тӀехь сов ма дийлалаш боху. Зудашна тӀехь харцо ма лелаелаш боху Дала. Иштта вайна шариӀато, Дала а, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ваӀ биллина некъ оцу муха хила везаш ву борша стаг. ТӀаккха юха тӀаккха стага шен хьакъаш лардеш хилча, зудчо шен хьакъаш лардийр ду. Вай и Дала иштта дина низам ду иза адамана, хӀораммо шен-шен хьакъ лардеш хилча, и адам дӀалела, масала, оцу некъа тӀехь хӀоттош йолуш йолу цхьа билгало, хьо саца веза, хьо дӀаваха веза аьлла йолуш йолу, хӀора вовшах ца ветталайта, хӀораммо шен-шен низам лардича, шен хьакъ цо лардича, хӀумма а ца гӀуллакх оцу адаман, масалан. Иза Аллаха вахьдиллина низам ду оцу зудча стеган дахарехь. Зудчо лардан дезаш, стага лардан дезаш. Зудче шен бакъонаш хьаоьхуш, зудче хьокъехь цхьа а хӀума лардеш воцуш, и стаг хилча, оцу зудчун дог ца догӀу оцу цӀийнан ден муьтӀахь хила, цо бохучу тӀехь хила. ХӀоранна а бехк бу оцу хӀумангахь, барт ца хиларгахь, доьзалгахь, шинне бехк бу иза. Иштта шариӀатехь билгалдина иза, зудчунна тоха мегаш бохуш долу хӀума, зудчунна маца тоха магадина. والله تعالى أعلم.